Zan lu sui the. Chalung zan. Chalung zan chap cha mei. Tei aram Lubanglongmei padeih tangmei tuang main outreach kha Chalung kaplou tu. Chalung zan de suang bammei ha. Tei ram bammei hei Jaguar Lupu chap cha mei, masal gaymei. Umrok sulou ni, kum mun cho. Dala nung tu, mansei ganv, rianguna ganv riak saruk kha. Umrok phay nai duailou e tu. Hei, umrok phay nai tu twmei tu, aram ni OC tau kahui bam tuang the, kanei kai mani. OC sap the, ai the, imang tan nuna. Kalang bam pu ni zau ding thui. Rammei daw gay thui. Sudai daw zay. Kasing tang the. Khou nai tu tung hiu tu bui bui chu. Ui, khou tang ngam thu. Zingbangc ni hai ziak sw ngam lu thi. Khou hei zaukalai the, rik the, khuayna the, khachun the, khalai the, peyna phau luam the. Khou ta tat ni si. Pat puni ta ribet nai. Kakeng kha thu. Khou ta gan kahang sw. Khou bam hui. Khou thu kha. Gul bam ni gul bam the. Kabam lam ta se. Ala. Zi na le, te pu kamau na zan de, te na nei ha na, na zau na ne. Kha tang de ke. Hei ya, na ka de ke. Mei rui na ngai zaukalai. Mei rui na mau. Mau e. Kapi kuak dai mei ni. Mau the, mau the. Mei rui na khuayna. Chum de ni. Chum de, chum de, chum de. Khuayna, mei rui na khachun. Khachun. KG khat makhai rui gaymei the. Mei ha. Mei rui na ngati tuat kamuang hu kai ngam di hui. Ni mei guay. Na bai bai mei khai heng mei. Dai pat ni mei anu thiam khou la tin the. Hei gay nu katan tang sek na mei na di di ya kam mei na di di. Mei peyna khou rin peyna. La zai mei. Ganv riak saruk mei rui na chara kathumh tu tam mei tang liam lu mei di. Hei di the. Extra di.